Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'dan transfer haberleriyle karşınızdayım. Avrupa'dan birkaç tane de transfer haberi olacak. Dilerseniz Fenerbahçe ile başlayalım. Sizler de birer tane like atarsanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Fenerbahçe yabancı kuralı nedeniyle bu 5 isimden 3'ünü göndermek zorunda arkadaşlar. Osterwolde, Fred, Kante, Talisca ve Semedo. Bu 5 oyuncudan 3'ünün gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kadro şişti. Fenerbahçe forvet transferinde önceliğini Romelu Lukaku'ya verdi. Lukaku Fenerbahçe'nin aradığı forvet midir? Vedat Muriç'in sakatlığı ne zaman geçecek onu tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler yorumlar kısmına bir yazsın. Ama Fenerbahçe tamamen kesenin ağzını açmış durumda. Fenerbahçe'nin tek sorunu oyuncu gönderememesi şu an. En az 3 oyuncuyla yollarını ayırması gerekiyor. Yabancı kuralından dolayı. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Cihan Kamer, Leao transferi kapsamında bir takım görüşmeler yapmak için bu hafta içi İtalya'ya gidecek. Portekizli bir süre önce Fenerbahçe'ye önerilmişti. Transfer listesinde en az 3 alternatifi olan Fenerbahçe son günlerde bu öneriyi değerlendirmeye aldı. An itibariyle resmi teklif yok, somut görüşmeler yeni başlıyor. Haber bu yönde. Rafael Leao tabii ki de çok büyük bir isim. Gelirse inanılmaz katkı sağlar. Kerem Aktürkoğlu'nun da Arabistan'a transferi gerçekleşirse burada bayağı bir Fenerbahçe'nin önü açılmış olur. Bu arada Leao'ya sadece Fenerbahçe değil Galatasaray da talip. Galatasaray ve Fenerbahçe Leao için 50 milyon euro ödemeye hazır. Leao için iki kulüp ciddi yarış halinde. Sizce Leao'nun bir sonraki durağı neresi olur, neresi olmalıdır? Beşiktaş ve Galatasaray Real Madrid'in futbolcusu, defans oyuncusu Raul Asensio'nun durumunu sordu. Bu arada Fenerbahçe'ye de gelme ihtimali var. Orayla da ismi anılıyor oyuncunun. Oyuncu Türkiye'ye sıcak bakmadı. Neden bakmadın? Aslında tam bizim lige uygun bir oyuncusun. Yaş 23 arkadaşlar, genç de bir oyuncu. Vallahi süper olur bence bizim ligimiz için. Fenerbahçe Napoli ile bir yıl sözleşmesi kalan Anguissa ile ilgileniyor. Il Mattino'nun haberi dostlar. Anguissa yani Fenerbahçe'de baya bütün yıldızlara gidiyor. Fenerbahçe Richarlison'un şartlarını sordu. Tottenham oyuncu için 20-25 milyon euro arasında bir bonservis bekliyor. Yani dediğimiz gibi Fenerbahçe'nin ilk önce oyuncu satması lazım. Çünkü zaten bu oyuncular kendilerini kanıtlamış, ispatlamış önemli isimler. Ve Fulham'ın da çok fazlaca istediği, eski hocası Arbeloa'nın çok fazla istediği futbolcu Gonzalo Garcia ile 8 takım ilgileniyor. Bu takımlardan biri 40 milyon euroluk resmi teklif yaptı. Fenerbahçe'nin düşüncesi kiralıktı. Ancak şu anki şartlarda oyuncunun kiralık gönderilmesi zor gözüküyor. Manchester United ve Chelsea Fenerbahçe'den Archie Brown ile ilgileniyor. Fenerbahçe ise Brown için 20 milyon euro istiyor. Yani o giderse oraya kimi alacak Fenerbahçe? Kim oynayacak? Bilemiyorum. Al Şabab Kulübü Semedo için Fenerbahçe'ye 6 milyon euro teklif etti arkadaşlar. Sizce olur mu? Olmalı mı? Yani zaten gitmesi gereken isimlerden birisi de Semedo gibi gözüküyor. Artık orada Mert Müldür mü oynar, kim oynar bilemiyorum. Evet, geçelim Galatasaray'a. Okan Buruk transferde önceliğimiz 10 numara sol kanat ve santrfor diye taraftarı yumuşatmaya başladı. Çünkü transfer gelmiyor Galatasaray'a. Okan Buruk taraftarlarımız transferi düşünmesin. Nasıl düşünmesin abi? İşleri rahat olsun. Başkanımız en iyisini yapmak için çalışıyor demiş. Taraftarlar biliyorsunuz başkanı istifaya çağırmıştı yine. Galatasaray bir aydır Brahim Diaz'ın babasıyla görüşüyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberi. Diaz Real Madrid'den ayrılmayı düşünmüyor. Evet, orada kalmak ve kendisini Jose Mourinho'ya ispat etmek istiyor. Biliyorsunuz benim diğer kanalımda sadece Real Madrid'i takip ediyoruz. O kanala da abone olabilirsiniz. Real Madrid oyuncuyu kesin olarak gönderme kararı alırsa bu transfer yeniden gündeme gelebilir. Oyuncuyla bu arada Fenerbahçe'de ilgileniyor. Orayla da ismi sıkça anılıyor. Ama Brahim Diaz kesinlikle o formayı kazanmak için, formayı kapmak için Real Madrid'de kalmak ve Mourinho ile çalışmak istiyor diye biliyorum ben. Galatasaray Can Uzun için 30 milyon euroyu gözden çıkarttı. Her ne kadar oyuncuyu beğensek sevsek de bu tarz yıldız Türk oyuncuların Türkiye'ye getirilmesinden ben hoşlanmıyorum. Bu oyuncuların Avrupa'da kalması, orada yıldızlaşması gerekiyor ki diğer oyuncularımız da oralara gidebilsin diye. Benim görüşüm bu şekilde. Dursun Özbek pazarlıklarla bonservis bedelini aşağıya çekip transferi bitirmek istiyor. Galatasaray Bruno Fernandes, Musiala ve Can Uzun'dan sonuç alamazsa Kevin De Bruyne için harekete geçecek. Evet, Musiala'yı da kiralık olarak göndermek istiyor Bayern Münih. Ama menajeri de bir açıklama yapmıştı. Siz şaka mısınız? Tamam da kanka ne alaka falan dedi yani menajeri. Ama neden olmasın? Yani Musiala gibi bir oyuncu gelip Galatasaray'da da oynayabilir. Herhangi bir yerde oynayabilir. Zaten kiralık olarak gelecek. Sonra dönecek. Kevin De Bruyne de olabilir ama çok fazlaca yaşlandı bence. Evet, eski Fenerbahçeli futbolcu Yusuf Akçiçek Galatasaray'ın transfer listesinde yer alıyor. Taraflar arasında ciddi görüşmeler sürüyormuş. Eski Fenerbahçeli yeni Galatasaraylı olacak mı göreceğiz. Bu arada Galatasaray'ın Yusuf Akçiçek gibi bir oyuncuya da ihtiyacı var.
Yusuf Demir'den Galatasaray'a bir eleştiri gelmiş. Galatasaray'ın dünya genelinde 40 milyondan fazla taraftarı var ama kulübün içinde yaşanan bazı şeyleri çok az kişi görmek ister. Sakatlığımın ardından ayak bileğime ayakkabı bile giyemeyecek durumdaydım. Buna rağmen bana iğne yapıp takımla seyahat etmem önerildi. Tıbbi süreçlerde ciddi sorunlar yaşadım ve yaşananlar beni gerçekten şoke etti diyor. Kardeşim sus, bedava para almışsın, konuşma bence. Foot Mercato muhabiri Santi Auna'nın paylaşımı. Evet, Muhammed Salah'ı Beşiktaş formasıyla paylaşmış. Beşiktaşlar müjde geliyor herhalde. Beşiktaş'ın Muhammed Salah'a yıllık 15 milyon euro artı 4 milyon euro bonus olmak üzere 2 yılda toplam 40 milyon euro üzeri teklif sundu. Bayağı pahalı olacak bu transfer. Beşiktaş'ın Muhammed Salah transferinde oyuncu tarafında yer alan bazı isimler yarın bu transferi sonuçlandırmak için İstanbul'a gelecek. Onun temsilcileri İstanbul'a geliyor, görüşmeler başlıyor. An itibariyle Beşiktaş ile Darwin Núñez arasında herhangi bir anlaşma yok. Fabrizio Romano haberi yapan isim. Beşiktaş Brighton'dan stoper Igor Julio için resmi teklif yapacak. Ferdi Kadıoğlu'nun takım arkadaşı Beşiktaş'ın oyuncusu olacak mı? Bakalım. Kaya Çilingiroğlu Alexander Nübel, Fernando Muslera'nın üstünde bir kaleci. Türkiye'ye gelmiş en iyi kaleci olacak. Başka bir şey geldi Beşiktaş'a diyor. Beşiktaşlar ne dersiniz? Muslera'dan iyi olabilir mi Nübel? 32 diş Andre Onana çok mutlu. Trabzonspor'dan tek haberimiz bu arkadaşlar. Zaten oldukça fazla transfer yaptılar bu sezon. Evet, geçelim Avrupa'ya arkadaşlar. 2026-27 transfer sezonunda gerçekleşen en pahalı transferler. Morgan Rodgers şu anda en pahalı futbolcu, 138 milyon euro ile Chelsea'ye gitti. Anderson yine aynı fiyatla Manchester City'ye gitti. Tonali de 108 milyon euro ile Tottenham'a transfer oldu. Devamında böyle görebilirsiniz. Florentino Perez'in sabrı Vinicius Junior'ın sözleşme taleplerinin yeni bir anlaşmayı geciktirmeye devam etmesiyle sabrını tüketiyormuş. Müzakereler Vinicius Junior'ın Mbappe ile aynı seviyede getirecek bir maaş talep etmesi nedeniyle durma noktasına geldi. Oysa Real Madrid maaş yapısını bozmaya yanaşmıyor. Oyuncu 30 milyon euro artı 15 milyon euro sadakat ücreti istiyor arkadaşlar. Yani toplam sözleşme imzaladıktan sonra alacağı ilk para 45 milyon euro. Real Madrid'in Endrick'i satması ihtimaller arasında ESPN'in haberi. Kiralık gündemi de var. Türkiye'ye neden olmasın, Lyon'a gitti, çok başarılı oldu. Bizim ligde de fena şeyler yapar ama bilemiyorum gelir mi, orasını göreceğiz. Real Madrid Endrick veya Gonzalo Garcia'dan birini kiralık olarak gönderecek, yine ESPN'in haberi dostlar. Gonzalo Garcia zaten ülkemizdeki takımlarla anılıyor, özellikle Fenerbahçe alabilir oyuncuyu. Endrick ne olacak göreceğiz. Vinicius Junior Real Madrid'le olan sözleşmesini yenilemek istiyor, AS gazetesi yapıyor haberi. Real Madrid'de kalmak isteyen Brezilyalı yıldız maaş beklentisini yıllık 20 milyon euroya düşürdü demişler. Bu olursa belki olabilir ama onun dışında 30 milyon euro istiyor. Mbappe 30 milyon euro alıyor. Eğer aynı maaşı isterse olmayacak. Yerine de zaten büyük ihtimalle Diomande'yi alacaklar. Rodri yaz transfer döneminde Real Madrid'e katılmak istediğini Manchester City yönetimine bildirdi. İspanyol orta saha oyuncusunun bu kararında hem futbol kariyerine ilişkin hedefleri hem de ailevi nedenler etkili oldu. Manchester City Real Madrid'den resmi bir teklif beklerken 29 yaşındaki futbolcunun transferine öncelik vermesi nedeniyle taraflar arasındaki yeni sözleşme görüşmeleri askıya alındı. Manchester City ile görüşmeyecek, Real Madrid'e gelmek istiyor. Oyuncunun kendisi istiyor bu arada. Ajax Cebalos'u transfer etmekten vazgeçti. Matteo Moretto oyuncu ortada kaldı. Yani bu oyuncu kaliteli bir oyuncu. Neden bizim lige gelmiyor? Süper Lig'e bekliyoruz seni de. Real Madrid bu yaz transfer döneminde kadrosuna yeni isimler katmak için arayışlarını sürdürürken Bastoni bir sonraki önemli hedef olarak ortaya çıktı. Jose Mourinho tarafından çok değer verilen Bastoni için Inter yaklaşık 70 milyon euroluk bir teklif için pazarlık yapmaya hazır. AS gazetesi. Bradley Barcola sözleşme uzatmama kararı aldı ve Paris Saint-Germain'den ayrılacak. Fabrizio Romano haberi yaptı. İsmi Liverpool'la anılıyor. Oraya da yakışır bence. Napoli Vlahovic için devreye girdi. Tuttosport'un haberi, oraya gidebilir arkadaşlar. Benim de çok beğendiğim bir oyuncu değil kendisi çünkü çok sık sakatlanıyor. Hull City Sporting'in Japon orta saha oyuncusu Hidemasa Morita'yı bonservissiz olarak kadrosuna kattığını resmen açıkladı. Gayet iyi bir transfer. Vallahi tertemiz transfer. 40 yaşındaki Dzeko Schalke ile yeni sözleşme imzalayacak. Evet, takımı zaten Bundesliga'ya çıkardılar. Orada da bir yıl daha oynar herhalde. Colo Colo Wozniak'ı kadrosuna kattığına duyurdu arkadaşlar. Dünya Kupası'na damga vuran isim Şili ülkesinin bir takımı Colo Colo'ya transfer oldu. Aslında daha iyi bir kulüp bekliyorduk ama zaten yaşı da 40. Orada da son sezonlarını oynar sanırım. Onun için de hayırlısı olsun. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse like attıktan sonra lütfen hype haklarınızı kullanmayı unutmayın. Yorumlarınızı da yorumlar kısmına bekliyorum. En beğendiğiniz transfer hangisi olurdu? Kanalımıza abone olup katıl butonu satın alırsanız da çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.